Żółty ogień nadal śnie, nadal chrypie we śnie. Czekaj, już nie pij, jutro będzie lepiej. Rano też wszystko nie tak i już nie ta zabawa. Albo dlaczego papierosa, albo pijesz z rana. Raz, jeszcze raz, jeszcze wiele razy, jeszcze raz, albo pijesz z rana. Dlatego ściany są cieleni, a serwetki zbieli. Raj dla pomoców i nierobów, a dla mnie jak chcę. Zerknij brud, gadziną samarud i diakan jest pijany. Nawet zerknij, wszystko nie tak, jak w piśmie pisane. Raz, jeszcze raz, jeszcze razy, jeszcze raz. Zerknij, wszystko nie tak. Biegnę polem, w górę rzeki ciemno, nie ma Boga, a w szeregu kapłan, i w daliu ucieka droga. Wzdłuż tej drogi czarny las, w lesie baby jagi, a u kresu drogi tej kat z toporem nagim. Jeszcze konie tańczą tak wolno, a nie chcę ja.